Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya ũtukũ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Tũmanye nĩ kyaũ kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya nthĩ. Twĩambĩa na malembeta maitũ ma Ũkamba, na ĩndĩ twĩlika kauntinĩ kĩvathũkanganyo va nthĩ itũ ya Kenya, tũmanye maũvoo ũndũ methĩwa maikĩtĩka ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa katano mwakanĩ wa 2021. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Uhuru kũtembũka Masakũ kambuninĩ wa KMC. Martha Koome kwosa ovisi ta mũsili mũnene wa makoani. Nthĩ kũtilĩka kĩlungu Makueni na mĩsyĩ 15 kũthamw'a. Ngusanĩsyo ĩũlũ wa mwĩĩ wa mwĩĩtu ũmwe kũkũsĩĩwa Mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũneenany'e kwĩsĩla mĩtandaonĩ vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa website nayo nĩ www.mũtongoitv.co.ke. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS nĩ 23915, 23915. Twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twambĩe maũvoo maitũ. President Uhuru Kenyatta kwĩ ũmũnthĩ nĩwatambũka kĩwandanĩ kya kũthĩnzĩa na kũthoosya nyama kya Kenya Meat Commission, KMC, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Athi River, kauntinĩ ya Masakũ, kũvingũa kĩwanda kĩĩ weũ ĩngĩ ĩtina wa silikalĩ kwĩkĩa KMC ungu wa mũvĩa wa ita, KDF. Ndongoi ila ingĩ syĩthĩwe syavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, ngavana wa Masakũ Alfred Mutua, katĩkatĩ wa atongoi angĩ aingĩ. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 na ĩlivoti. President Uhuru Kenyatta nĩwaelesya kwĩanĩwa kwake nũndũ wa mũvĩa wa ita vaa Kenya, nũndũ wa ũtũngĩĩa ĩngĩ weũ kĩwanda kya ũthĩnzĩa na kũthoosya nyama kya Kenya Meat Commission, kĩla kĩ vaa Mavoko sub-kauntinĩ ya Athi River. The revival of this factory under the auspices of DOD is significant to our livestock sector, for this is the mainstay of at least half of our population. Aineena ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima na kũvingũa kĩwanda kĩĩ, Uhuru nĩwaumya mwamũlo kwa mĩvĩa ya silikalĩ, wĩvo mũvĩa wa volisi, NYS, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ, kũthooa nyama kuma kĩwandanĩ kĩĩ nĩ kenda kũendeesya ũthũkũmi wa kĩwanda kĩĩ, aiweta kana kĩeleelo kya silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyamũthangaasya mũĩmi wa indo na kũnenga aĩmi ma indo vaita. Well, indeed, as most of you are aware, this factory where we are at has been in the doldrums for many decades. and recognizing that millions of Kenyans derive their livelihood from the livestock sector and the important role that the Commission played in this sector, I took the initiative to revitalize this Commission. Further, when we were making this decision to revitalize KMC, we also took into account O ĩvindanĩ yĩu, President Uhuru Kenyatta nĩwaumya mwamũlo kwa ũtongoi wa kĩwanda kĩĩ ungu wa ũtongoi wa maavisa ma ita vaa Kenya kũmwaĩva aĩmi ala mathoosya indo syoo kĩwandanĩ kĩĩ kwa kĩlungu kya ungu wa masaa 72 ĩtina wa maete indo syoo kĩwandanĩ kĩĩ. I am keenly looking forward to going forward, you maintaining your pledge that all farmers will be paid within 72 hours of the delivery of their livestock to your facility. Tuna hamu sana. Ndambũkanĩ ĩno ya mũsumbĩ, aatĩanĩe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, katĩ wa ndongoi ingĩ. And we are very pleased as Machakos County for the revival of this Kenya Meat Commission. This is an example of work that needs to be done and a project that makes us very happy. It is a pity, Your Excellency, that you have to start reviving things that should be operating. In Kenya, we've become a country where we build things and we may squander them, then they have to be revived again. But we're very glad that you've been able to take this move to revive them. And we're very pleased also that we're able to provide employment. All the employees who are in this KMC before are still working here. They are not fired. That means bread and water and ugali in their homes. Kuma vaa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, syĩtwa yakwa nĩ Daniela Mwongela. Tuma kauntinĩ ya Masakũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kauntinĩ ya Ilovi. Ĩtina wa Lady Justice Martha Koome kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa ta mũsili mũnene wa makoani vaa Kenya, kwĩ ũmũnthĩ nĩwavikie na kwoselela ovisi kuma kũla kwĩ Philomena Mwilu na ũla wĩthĩĩtwe akwatĩĩe ĩtina wa David Maraga kũthyũmũĩa wĩa mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ. Koome nĩwe mũsili mũnene wa makoani wa 15, na o ĩngĩ nĩwe mũndũ mũka wa mbee kũtw'ĩka Chief Justice vaa Kenya. Koome ena ũtw'ĩka wa mbee wa myaka 30 mũvĩanĩ wa koti. Benjamin Mwaka nĩ livoti witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi. Savalĩ ya vaasa ya Martha Karambu Koome kũtw'ĩka mũnene wa mũvĩa wa ũsili wa makoani vaa Kenya nĩyeekĩwa ngithĩo ũmũnthĩ ĩtina wa kũnengelelw'a mĩio ya ũtongoi ovisinĩ ũsu kuma kwa ũla ũtwĩe akwatĩĩe ũtongoi ũsu, Lady Justice Philomena Mbete Mwilu. Ũtongoi wa Mwilu wa kavinda kĩvĩlanĩ kĩu wa mĩthenya 162 ũnathelile Wakatano mũvĩtu kavindanĩ kala Koome ũnaĩthw'e kĩthitũ kya ũtongoi vomanĩ ya President. One thing I will tell you is that you go to a very demanding office, extremely demanding, but you are up to it. And as I said, I know you, you are a prayerful woman. When you pray, you will get things sorted out. The interviews are over, Chief Justice. At the interviews, you were judged by a mere nine commissioners of the Judicial Service Commission. From today going forward, the whole 50 million plus Kenyans will be on your case, fairly and most times unfairly. In my courts, I'm well known for regularly saying, "Let me conclude this matter." This is the same attitude and energy that I bring to the office of the Chief Justice. Let us conclude this matter. If there are cases to be heard, let us conclude them. If there are problems to be solved, let us resolve them. If there are barriers to overcome, let us overcome them. If there are changes to be made, let us make them. Mwandu Martha Koome anengelelw'a kĩlaũnĩ kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũsili wa makoani ũendee kũĩa kumana na kũninĩvw'a ilovia ila syumaa silikalĩ nene. Ngusanĩsyo na ovisi wa President kuma mwakanĩ wa 2019, kũkonya kũĩvya kĩthitũ kwa asili ma makoani 41, kũthũngĩana kwa makoani kotinĩ na ũkewa wa ũlũsani nthĩnĩ wa asili ma makoani. For your immediate attention is the pending appointment of 40 of the 41 individuals the Commission nominated for various judicial offices in June and July 2019. It is nearly 2 years since those nominations were made, and it is extremely regrettable that one of the nominees lost his life before he got his chance to serve the people of Kenya. You're coming to head an institution that is in dire need of resources due to years of gross underfunding. The impact of this shortfall is felt in the services that we're able to offer to the people of Kenya. Amwe ma maũndũ manene ala Mwandu Koome wathana kũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ nĩ vamwe na wĩananu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani, kũthengeesya vyũ ũsili wa makoani isionĩ sya ndũanĩ, kũlũmĩlĩĩlya na kũĩmĩa ũthasyo wa mũvea ũũ, na kũkwatĩanĩa na ene syanda onthe nthĩnĩ wa ũthũkũmi. My role is to advocate for the resources to ensure that the structures needed are physically present at every court station so that every player can enjoy the fruits of this system. Ve o na ĩtu nene ya kĩũteti ĩvw'ana kũng'ethanĩsya na Mwandu Martha Koome, ethĩwa ĩkoani ya kũleana na kũtwaĩwa kwa livoti ya BBI yĩthĩwe yelekelw'a nginya kotinĩ wa Supreme. Every single Kenyan from all walks of life, wherever they may be, let them feel through your ladyship's leadership as the Honorable the Chief Justice of this nation that they can get justice from our courts. Mũvea wa ũsili wa makoani va Kenya kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa historia yu wĩthĩwa ũkwatĩĩwe kĩlũmyo nĩ mũvaĩ wa aka. Kwambĩĩa ovisinĩ wa mũnene mweũ wa mũvea ũũ wa ũsili wa makoani Martha Karambu Koome, mũnini wake Philomena Mbete Mwilu, o na mũandĩkĩthya wa mũvea ũũ wa ũsili wa makoani Ann Amadi. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ nene ya koti wa Supreme vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩkũany'a ngea nĩ kana andũ mbee wa 40 na mĩsyĩ 15 kuma ũtũi wa Kĩthembe, ũla wĩ Kĩlũngũ, kauntinĩ ya Makueni, nĩmalasimĩkie kũtia mawĩkalo moo kumana na mũisyo wa kũomboka kwa nthĩ kĩsionĩ kĩu. O tondũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya nĩ kana maovisaa ma Mũsalaba Mũtune kauntinĩ ya Makueni matongoew'e nĩ Evans Peter nĩmeetie wĩtano kwa mĩtũkĩ, kana wĩtano wa mĩtũkĩ wa lĩu na maeema ma kũtetheesya mĩsyĩ ĩsu. Watũku mũnene na ũla ũendee na kwatũkĩa nthĩnĩ wa ũtũi wa Mũtongu Ndũũ sub-location Nungunĩ, ĩla yĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kĩlũngũ, nĩwatuma andũ mbee wa 40 na mĩsyĩ mbee wa 15 maithamw'a kuma kĩlĩonĩ kĩĩ nĩ kana kwĩsũvĩana na mũisyo ũla ũtonya kũetwe nĩ watũku wa mũthemba ũũ. Sub-chief wa kĩlĩo kĩĩ, Charles Mũsembi, nĩwaĩkĩĩthya ũndũ ũũ na kũelesya hatua ila syambĩĩisye kwĩkĩwa mĩtalatalanĩ nĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathamw'a vaa kwa mĩtũkĩ. Vaa nĩtwĩthĩiwe na thĩna wa ĩtw'ĩka, na ĩtw'ĩka yu nĩ mũisyo mũnene mũno vyũ. Na nasisya nĩona no yĩendee na ona kũendeea na kũ extend kana o kwongeleka towards kana vakuvĩ na nyũmba ila andũ meũkoma. Na ta silikalĩ nĩtũendee na kũmantha ũndũ tũkwĩka, ũndũ tũũtethya andũ maitũ wĩse kwĩthĩa mainesa ũlika mũisyonĩ kana kwasya thayũ. Na no tũkũlye o mashirika angĩ kana o mĩvea ĩngĩ ĩla ĩtonya kũka ũtũtetheesya. No tũmathoketye o namo moke ũtũtethya, including Red Cross. O namo twĩ ĩmwe namo ũndũnĩ ũũ nĩ kana wĩthĩe twatetheanĩsya, nũndũ ĩtw'ĩka nĩ nene na nĩ pose danger kwa families around 20. Ene nthĩ ala matwĩte vakuvĩ na watũku ũũ nĩmaelesya ĩtw'ĩku yĩĩ ta ĩneanie kuma Wakatano na vala kaĩ kamwalĩku o kanini, ĩndĩ kũvikĩĩa ũmũnthĩ ũũ kwakya weetha ne ĩtw'ĩku ĩnene, na ĩtina wa mũthanga kũvota na kũmelya ngalĩko ĩmwe ya mũũnda o vamwe na syoo. Kĩsio kĩĩ kya Nungunĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩikũsĩĩwa maũndũ ma mũthemba ũũ, o tondũ ekali ma vaa meũelesya. Na kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Doctor Reverend Ronald Mwĩthya. Yu nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũikwata mathĩna mavinda ma mbua. Actually, twĩthĩawa na floods kũũ, lakini ĩvinda yĩla ya mbua nĩtwĩthĩawa twĩ na landslides. Ũkesa ĩthĩa mĩsyĩ nĩyakuwa, kũndũ nĩkwakuwa, na vaa nĩ vamwe vakuiwe nthĩnĩ wa mbuanĩ ĩno. Yu kũũ kũĩ na mbua, lakini ĩnaũngama last week. Na yu nũkwĩw'a o ũndũ vaendee. Nĩweew'a kana ve itĩ syavalũka yu, oyu tũũneena oyu. Na kwondũ ũu vandũ vaa ve na mũisyo mũno. Nĩ ũndũ ũla ũetete wia mũnene nĩ kwĩtha mũtiũko ũũ wa mũthanga nũkete kũvukũkya mbũa kũla ekali aa mathikĩtwe endwa moo, ũndũ ũla ũtuma mailianĩlwa nĩ nthĩ ĩvinda yĩĩ mekwĩwa mathame. Josephat Mũtũnga nĩ ũmwe wa ala mathikĩtwe endwa moo kĩsionĩ kĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Josephat Mũtũnga wa Mũtie, vaa nĩvo kwitũ. Na ũndũ ũũ wĩthĩiwe kuma wa thanthatũ nũtũsaanĩsye mũno ithyĩ. Ithyĩ twĩsaanĩw'e mũno nũndũ twaona kĩndũ kya mũthemba ta kĩĩ, nũndũ twaakwomboka, lakini yu kĩĩ nĩkĩsaanĩsye. Na yu kĩla kĩũmbĩkĩa woo nũndũ yu vaa nĩvo mũsyĩ, novo tũsyaĩwe, novo tũthikĩte andũ maitũ. Na yu tũvulĩte na twende na ũkũa. Kĩndũ kĩu kĩmbĩka woo mũno, ndiũmanya ĩ, yu twĩsambĩĩla va. Ve kĩndũ kĩ woo mũno, ũyona ta, ũyona mavĩndĩ ma ĩthe yaku, ma ũmau waku, ma brother maku mathikiwe, twĩumbũa. Amwe ma ekali matesĩ kũla meũthi nĩkwĩthĩwa vaikomeka vandũnĩ vaa nũndũ wa wia wa kwomboka kwa nyũmba ila syambĩĩe na kwatũkanga kumanwa na ĩtw'ĩku yĩĩ. Na ithyĩ twĩ vaa twĩ stranded nũndũ tũinesa kũkwata ũtethyo o na ũmwe. Red Cross nĩmanokie matwĩa no mekũka. Kũvika vu tũinesa kwona kĩndũ o na kĩmwe. Ĩndĩ ithyĩ twĩkũlya silikalĩ nũndũ kũthama kwĩ o na vinya, ithyĩ tũinivestiĩte vaa na tũi na vandũ tũtonya kwamba kũthi. Tũmakũlya makatũetee ũtethyo, na mũno mbee kwamba ũsũanĩa ĩũlũ wa vaa, matũkwatĩe mũthanga, ta kũtwakĩa o na gabions, nĩ kana wĩthĩe o na twĩ o vaa, twĩ o safe. Na ve nyũmba ĩmwe yĩ vaa yĩendee na kwatũka yu saa ii, ene yu tayalĩ mathamie, makua syĩndũ, na itũ tũendee o na kwĩvanga o tũthi, tũtesĩ kũũ tũendete, tũtesĩ kĩla tũkaya. Ũtũinĩ wa Mũtongu Ndũũ sub-location, Nungunĩ, ĩla yĩ sub-county-inĩ ya Kĩlũngũ, ngĩripoti ya Mũtongoi TV nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ene nthĩ vamwe na ekali ma kĩsio kĩu kya Nungunĩ Ndũũ, kana ũtũinĩ wa Ndũũ, ĩthĩwa mũvikĩe na kwĩsũvĩa mũno nũndũ wasisya mavisa nĩ mavisa mate ma kwendeesya nũndũ nĩ mũisyo mũno kwa mwene nthĩ. Tũtiane na livoti ĩsu na twĩkwata livoti ĩngĩ vala mũsyĩ wa mũndũ mũka ũmwe na mwanae na ala makwĩsilĩlw'a kũawa nĩ mũsikalĩ wa yela ya Waita JK Prison, na ũla ũkũwetekana ta ũnaĩ ndũũ na mũndũ mũka ũsu, nĩwasya ũyĩvikĩa na kũnengane mwĩĩ wa mwaitũ ũsu kwa mũsyĩ wa mũũme ũla wamũtwaĩte vau mbeenĩ na matiana. Mũndũũme ũsu wamũtwaĩte wetekana ta ũnaendie nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kwosa mwĩĩ wa mũtũtia akaũthike, ĩndĩ mũsyĩ wa mũndũ mũka ũũ wavikĩĩa na kũlea. Lina Mũsangi nũkũtũelesya mbeange. Lakini hakuniletea kitu. Kwani nitamjua kama nani? Hakuna kitu nimebeba, nani ameshuhudia? Nĩkũneethĩiwe na ngusanĩsyo nza wa nyũmba ya kwia mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, ĩtina wa famĩlĩ ya mũndũ mũka ũmwe ũla ũnawetiwe ta wooaiwe nĩ mũsikalĩ wa Waita JK Prison vamwe na mwanae wa mwaka ũmwe kũleana mĩĩ yoo. Mũndũ mũka ũũ, na ũla ũnamanyĩkanie kwa ĩsyĩtwa ta Joyce Mwende, awetiwe ta waathiwe wiki mũthelu vamwe na mwanae wa mwaka ũmwe nĩ mũsikalĩ wa Waita JK Prison, o vala elĩ asu makwie vau kwa vau. Ĩtina wa kwĩka kĩko kĩu, mũsikalĩ ũũ, ũla wamanyĩkanie ta David Kimani Nduati, nĩwatũngie ĩvuti yake mũthemba wa G3 o vala waisye kana nĩwooaana na nĩweekĩiwe mbĩnĩ kavinda kala wendaa kũtoloka. Ndeto ii syaĩkĩĩthisw'e nĩ mũnini wa OCPD sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Nicholas Mũtũa. Kwĩ mũthenya wa ĩyoo kana wa kyumwa, ũla waĩ mũũme wa Mwende kwa ĩsyĩtwa Hussein Aden, e ngwatanĩo na amwe ma mbaĩ ya Kĩisilaamu nũneesĩie mwĩĩ wa Mwende o vala manasimbĩte kavulĩ kala Mwende ũnaĩlĩte kũthikwa. Hata wewe ukikuwa umepewa pesa kula. Kĩko kĩĩ nĩkĩnaetie ngusanĩsyo o vala asyai ma Mwende matongoesw'e nĩ ĩthe manalĩle na mwĩĩ wa mwĩĩtu woo. David Ngui, ĩthe wa Mwende, anaisye nĩwe mwĩĩtu wake nĩwasilimĩkie myaka 5 nzelu, Ĩndĩ nũnathingĩlĩlye kana mwĩĩtu wake ũneethĩa ethikwa nĩ mbaĩ ĩno, no athikiwe kwake mũsyĩ wa Ita Mwingĩ ya Katĩ. Issues zenye tunazo ni mtoto wetu alikuwa Muislamu na alitaka kuzikwa Kiislamu na azikwe nyumbani kwetu. Sasa mara ya kwanza wakati tulikuja, tuliongea na hao Waislamu walituita. Na tulipoongea, tuliwaeleza kana kwamba sisi hatukatai na dini ya Kiislamu. Kile kitu tuko na issue naye ni mtoto azikwe nyumbani. Wakaenda wakakataa, wakasema hawezi mzika nyumbani. So, later on, ndio huyu kijana. Wote nimuite kijana kwa sababu alikuwa rafiki ya mtoto yangu. Alikuja baadaye, unaelewa? Baadaye akasema alikuja tusaidiane mazishi. Na akatoka, akaenda. So, jana akatuambia atarudi tena, ndio tukuje tuongee. So, wakati jana alikuja, alikuja na wazee. Tulipoketi chini, hawakuhusisha, no, tuliongea, lakini hawakuhusisha mama atoe maoni yake. Ũla waĩ mũũme wake nake nũneisye kana nĩwatheete Mwende na ena haki ya kũmũthika ta mũka, akũelesye kana nũnekalĩte nzĩ na asyai asu ma Mwende na mamwĩtĩkĩlya kũmũthika. Vile alikuja hivi alipigwa, akauawa, saa ile amekufa, nikakujia sasa kuzika hiyo mwili Kiislamu. Juu nilikuwa nimeoa tatu, nilioa Kiislamu. Nikamaliza, nikaoa Kikamba, kimila ya Kikamba, nikanunua mbuzi, nikapeleka mbuzi saba. Baada ya kupeleka mbuzi saba, nilikuwa natayarisha wazee, so nimepeana mahari hapa, nikienda na yeye mbeleni. Baadaye nikaoa kimila ya Kisomali tena, Kiwaria. Sasa nimesikia mazishi yake, amekufa, ndo nikakuja mazishi. Kulikuwa na mtoto wangu, nilikuja kuzika hiyo mwili Kiislamu, alafu kuchukua mtoto yangu ambaye alikuwa naye. Juu kimila ya Kikamba ukipeana mahari ama upeane mbuzi kwa hiyo boma, kwa familia yote, umemalizana na hawa, hiyo mila inamruhusu, mwili ni yangu, hiyo family mzima ni yangu, naweza hata nichukue niende nimzike huko Mandera, ama Kiislamu, kwa makaburi ya Waislamu ile mahali nataka. Lakini hapa nikakuja nikakuta mama akisema azikwe kwake, mtoto yake hawezi pelekwa mahali ingine, azikwe kwake. Na hiyo ni kulingana na kimila ya Kikamba, hiyo mila ikubali. So nilikuwa na istikbadhi ambayo ilikuwa naonyesha ya wazee, ile wakati nilikuwa nafanya mahari, vile tuliongea, wazee wote wa kijiji wakanikubalia nichukue mwili, nizike na nichukue mtoto yangu pamoja na chief. Mwĩĩ wa Mwende na mwanae wĩ nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ, nake mwĩsilĩlw'a ũũ wa ũaani evikie kũthakw'a kotinĩ wa Kitui kũu Wakatatũ ĩtina wa koti kwasya ĩenda mĩthenya 5 nĩ kana yĩke ũkunĩkĩli mwĩanu o vamwe na kweteela matokeo ma mĩĩ ya vasũwa kana postmortem. Kuma sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, ngũripotea Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Saa 3 ithonokete ndatĩka 54. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ, na ĩndĩ twĩkwate kana ngusanĩsyo isu nĩkwĩtha syĩthela na mũtũtia aivikĩa na kũthũmũw'a ũndũ vaĩlĩte. Twamba ũsoma maũtũmani elĩ nĩ kenda twamboi ũthyũmũonĩ. Ũno easya, tũmũkwatĩte nesa kũũ Tala Kangundo, mũtũeteae maũvoo makelemu na matheu. Ninyie John Mũinde, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno John Mũinde. Wa mũthya easya, Mũtongoi TV, hello. Ũkũtete Taveta County, tũmũkwatĩte nesa. I'm Felix Nzau, kuma Wundanyi Town, na ĩndĩ matete Taveta. Nenyu mwĩ athokye mũno nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Bank imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka, Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Kalete kũtia lĩu nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyosu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyosu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Kwa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona kwa ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Kyathĩ, kyathĩ, kyathĩ kĩnene. Apostle Francis Kĩmeu, o ũla mũsikalĩ, eũthokya kyathĩnĩ kya kũmbũkya wathi wake mweũ wa ũkũsĩ vaa kanisanĩ wa Word of Faith, Tala Kangundo, wakyumwa ũũ ũkĩte wa matukũ 6, mwei wa 6, 2021, kwambĩĩa kwakya kwa saa 2. Solomon Mkubwa, Wilberforce Musyoka, Kasolo, Eunice Kyalo, Kateiko, Myelo, Liz Fred, Zipporah Eric, na producer Kaka Jose wa MJV, na aini onthe makeethĩwa kw'o. Father Meshack Kaleli na atangaasi onthe ma Mbaitũ maitiwa. Kyathĩ kĩĩ kĩilĩlwa moko nĩ Apostle Doctor Julius Kanabio, kana Senior Assistant Inspector General wa Polisi, na atavany'a angĩ. Ndũkatiwe, kĩĩ nĩ kĩnene. Yesũ nĩ vinya na ũtethyo wa vakuvĩ wa mwĩta wĩma. Location-inĩ ya Kanzalũ, kĩlomita 60 kuma sokonĩ wa Kangundo nĩ ĩvia ya Thuĩ. Ĩvia yĩĩ nĩ yanake na nĩ yĩmwe ya kũndũ kũla kũkusasya atalii kauntinĩ ya Masakũ. Ĩvia yĩĩ nĩkusasya atalii kuma Kenya na nthĩ sya nza. Ũsengy'o wa ĩvia yĩĩ nĩ kana no wone malembeta onthe ma Ũkamba wĩ ĩũlũ. Kĩndũ kĩmwe funny nakyo wĩthaa wĩna ability ya kwona counties inya. Ila nĩ Masakũ yonthe nĩwĩthaa wene part of Machakos, nĩwĩthaa wene Kitui County, nĩwĩthaa wene Kiambu, na nĩwĩthaa wene Embu County. Kwoou kĩu nĩ kĩmwe kĩambaa kũete andũ ĩvianĩ ya Thuĩ. Ĩvia ya Thuĩ yĩna ũtũlu wa approximation ya ũtũlu wa mita 200 kuma ĩũlũ. Mo ene nthĩ ma Kanzalũ matethekaa ata kumana na ĩvia yĩĩ? Kũtinda nyũmba ti kw'o kũmanya nĩma, na kũtembea kwingĩ kũtw'ĩka nĩkw'o kwona maũndũ maingĩ. Komana na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo, Boniface Mutisya, aikũetee kĩlungu Ndwae Ngone Ũkamba, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syũngamĩte saa 4 kamũndĩlĩ, na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala nĩendee na kũnengelelya maũvoo o tondũ methĩwa maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Twitter nĩyo nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, Na ĩndĩ vikĩĩa na kũtũatĩĩa kana kũtũfollow. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, nĩwasya kana mũtalatala wa BBI nũkũendeea, na aweta kana ũtwi wa koti wa ĩũlũ wa kũmĩweta BBI ta ũvathũkanu na mĩao ũyĩsa kũsiĩĩa mĩvango ĩla ala mokwata mbau livoti ĩĩ mayendeesya. Raila aneena kavinda kala ũkũthũima kĩwanza kya Jomo Kenyatta kĩla kĩ Kisumu, na vala nĩvo vakatwaĩĩsw'a sikũkũ ya Madaraka ĩtukũ 1 mweinĩ ũsu twendete wa thanthatũ. Gibiro gi gik mang'eny mabeyo mabiro konyo jothurwa. Girwa kodi cha pok iweyo, donge? Twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana mũndũũme ũmwe kwa ĩsyĩtwa Martin Wahome kuma kauntinĩ ya Kiambu nũseũvĩtye kĩvĩla kya ndĩa kana wheelchair kya kũtũmĩa mwaki wa sitima na ĩndĩ kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha ma mwanya. Wahome easya oosie ĩtambya yĩĩ ĩtina wa kwona andũ aa ala mekalaa na mamutha ma mwanya mainyamaa mũno. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Stephen Mwema ena ĩlivoti kwa ũliku. Mũtumĩa ũmwe kuma kũya Thika, kaunti ya Kiambu, nũseũvisye kĩvĩla kya ndĩa kya kũtetheesya andũ me mamutha me mwanya kana wheelchair kĩũtũmĩa mwaki wa sitima atũmĩĩte syĩndũ ila inatũmĩka kana scrap materials. Martin Wahome, ũla nĩ ĩthe wa syana ilĩ, easya ambĩĩa savalĩ ya kũseũvya kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa kũmew'ĩa tei andũ ala mena mamutha me mwanya oona maithĩnĩa malelũnĩ. Hii idea ya kutengeneza wheelchair, nilifikiria kutengeneza hizi wheelchairs baada ya kuona vile watu walemavu wanataabika, haswa wakienda kazi, wakifanya biashara, na hapo ndipo nilikuja nikakaa chini nikafikiria, nikaona hawa watu naweza simama nao na niweze kuwatengenezea wheelchair ama kiti cha magurudumu ambayo inaweza kuwasaidia katika hali yao ya kimaisha. Sana sana nimetumia zile vitu tuko nazo hapa nchini. Ukiangalia, nimetumia vitu zingine ni za baiskeli, zingine ni za pikipiki, na hizo ndizo nimeweza kukusanya, ndio nikaweza kutengeneza hii. Kĩvĩla kĩĩ kĩla kĩkĩawa mwaki kwa kũtũmĩa betri ĩla ĩkwatĩkanaa laisi yu kĩna ũtonyi wa kũtambũka kĩlomita 40 ĩtina wa kwĩkĩwa mwaki yĩmwe nthĩnĩ wa malelũ me kĩvathũkany'o. Kĩvĩla kĩĩ ta mĩvaĩ yonthe ya ngalĩ kĩna mataa, oni na signal sya kũtetheesya ũla ũkũkĩtũmĩa kũatĩĩa mĩao yonthe ya malelũnĩ. Hii wheelchair ukiangalia, wakati unaenda nayo barabara, nimejaribu kuangalia vile gari inafanyanga kazi, ama pikipiki. Manake nimeweza kuweka kama indicators, hiyo ni ya kukuonyesha wakati unataka kuingia na njia ingine, unaweza kuweka ile taa ya kukuonyesha pande ile unataka kuenda. Nimeweza kuweka kitu kama honi. Wakati umeshika breki iko na ile mataa inawaka, kuonesha hiyo gari iko hapo nyuma yako, umeweza kusimama. Pia nimeweza kuweka vitu kama side mirrors, ndio wakati unaendesha, utaweza kuona zile gari ziko nyuma yako. Hizi batteries wakati they are fully charged, utaweza kuenda kwa muda wa kilomita 40 kitambo ukuje kuziweka charge tena. Wacha ile, niseme ile changamoto kubwa sana, kwa vitu zingine hazipatikani hapa nchini. Inabidi uweze kutoa nchi za nje. Haswa unapata ziko na bei ya juu sana, na zinachukua pia muda mrefu sana kufika hapa. Kĩvĩla kĩĩ ũvathũkany'o na ila syumĩte mũingo, ila syumaa katĩ wa silingi 250,000 kũvika 300,000, yu kĩuma silingi 120,000 sya vaa Kenya. Mũtumĩa ũũ ũla nĩ injinia wa maũndũ ma sitima kana electrical engineer easya maũtũĩka ta aa nĩmatonya kũete wĩa kwa Akenya aingĩ ala makosie mawĩa. Kama serikali inaweza simama na sisi, nafikiri huu ndio ule wakati mzuri. Ni vijana wengi wako huku nje ambao wako na hiyo maono, wako na uwezo, they have the skills and knowledge. So kama serikali inaweza invest na wao, najua ni mambo mingi tunaweza fanya bila kutegemea zile vitu zinatoka nje. Na haswa ukiangalia kitu kama hii, utapata zingine imetengenezwa kulingana hata na zile barabara tuko nazo. Hata unaweza pata pengine ingine imetoka hizo nchi za nje, haiwezi dumu kwa muda mrefu kama hii tuko nayo hapa. Maũvoo kuma mũvĩanĩ ũla ũthĩnĩkĩa maũndũ ma ala mena mamutha me mwanya meweta kana andũ milioni 1.15 vaa Kenya mena mathĩna ma kũtembea na mbee wa nusu yoo mekalaa mĩsyĩnĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ, kĩvĩla kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũete ũsũngĩo kwa mathĩna ala mekũmbĩlĩte andũ ala mena mamutha me mwanya vaa Kenya. Stephen Mwema Vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Vilingi wa maũvoo ũvuve kũya kĩsũanĩ nĩ Mombasa. Nzama ya mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya EACC kwĩ ũmũnthĩ nĩyatambũka kauntinĩ ya Mombasa kwambĩĩsya ĩseso ya kũsomethya ngwatanĩo sya sacco ĩũlũ wa kũkitana na ũlũsani. Aineenea kyathĩnĩ kĩu, mwene kĩvĩla wa EACC Bwana Eliud Wabukala nĩwaĩkĩĩthya kana malĩ ya lato wa silingi bilioni 25 ya ũlũsani nĩkwatĩkanĩte. Tũkwatĩanĩe nake Angelina Musee. Aivingũa kyathĩ kĩu kya mĩthenya ĩtano kya kũsomethya ngwatanĩo sya sacco nĩ kana kũkitana na ũlũsani, Eliud Wabukala, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mũvea wa kũkitana na ũlũsani vaa Kenya, kana EACC, nĩwaweta kana syĩko sya ũlũsani mbee wa 1000 nĩsikũsĩĩtwe na kũlivotiwa mũveanĩ ũsu, vala andũ 275 mavikĩĩte kũthakw'a kotinĩ na andũ 169 nĩmavikĩĩte kũsilĩlwa kumana na ũlũsani. But in the last maybe 4, 3 years, we have had to process over 1,000 cases, and within that, we have managed to take about 275 to court, and within that, we have had a conviction of 169, so that people have been jailed or cases have been concluded. Wabukala nĩwaweta kana kĩsomo kĩu kya ikundi sya sacco ta kĩvanĩĩtwe kũthũima na kũkitana na syĩko sya ũlũsani vaa Kenya, o vamwe na kũmina ũlũsani nthĩnĩ wa ikundi isu. So this is a very important meeting. We have taken this to be a very crucial training for a sector that is key to Vision 2030 of this country. And so that's why they are here for the next 5 days, so that they can have knowledge from the EACC preventive arm of the commission, and then they will go back to actualize what they have learned here. Nĩwaweta kana mũvea wa kũkitana na ũlũsani ta ũvikĩĩte kũtũngĩa malĩ ĩla yĩna lato wa kĩmanza kya silingi bilioni 25 ila inang'etwe kumana na syĩko sya ũlũsani. In terms of assets, we can talk of over 25 billion. And in terms of disruption, we have done about 30 point maybe 4 billion, disrupting the networks that are going to steal the money or the resources. Nĩwaweta kana nĩ kana kũkitana na ũlũsani ta vaĩlĩte kwĩthĩwa ve na ngwatanĩo na mĩvea yĩ kĩvathũkany'o, ta yĩvo koti mũnene vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana ũlũsani nĩwathela. When it's noted that somebody's salary does not relate with what he or she owns, and that person is unable to explain the extra money that they have, then EACC goes for it. And now, as we talk, there are several cases. I've had a very favorable jurisprudence where the courts have actually sided with us, and that kind of money is being recovered. So, in addition to preventive activities like what we are doing today, we also go for enforcement and the returning of the property that's taken. Kavindanĩ kau, Wabukala nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũvea ũsu nĩwĩyumĩtye kũkitana na syĩko sya ũlũsani vaa Kenya nĩ kana kũsũvĩa malĩ ya ene nthĩ. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩtiana nake Angelina Mose, tũkwatĩanĩe na Lina Mũsangi kuma Mwingĩ, vala ũkũtũelesya kana mũnini wa komanda wa volisi kũya Mwingĩ ya Katĩ, ũla nĩ Bwana Nicholas Mutua, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei wa kwĩana mũsyĩnĩ mũnene wa Mwingĩ na nza wa mũsyĩ ũsu. Ũneeni ũũ wĩũka ĩtina wa ene nthĩ kũnyungunyĩsya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ, vala meũteta kana volisi masembanĩtye na ala meũtũla mĩao ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa korona na makolwa nĩ ũseseei wa ene nthĩ. Ĩtina wa ene nthĩ ma Mwingĩ ya Katĩ ĩla ĩ kauntinĩ ya Kitui kũlalamĩkĩa ũvungũlu wa mũuo, mũnini wa OCPD sub-kauntinĩ ĩno nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya kana kĩla kona ya mũsyĩ ũũ o vamwe na isio syonthe sya Mwingĩ ya Katĩ nĩsyĩkwĩthĩwa na mũuo. Onene ovisinĩ wake, Mutua nĩwaisye kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mũsyĩnĩ ũũ syĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩte mũno. O ĩngĩ nĩwaisye kana maovisaa ma volisi sub-kauntinĩ ĩno nĩmethĩĩtwe meyumĩlĩtye mũno kũkitana na syĩko ila itonya kũkosethya ene nthĩ mũuo. Mutua nĩwongela na kwasya kana nũkũĩkĩĩthya nĩwanyaĩĩkya maovisaa ma volisi kũkũna patrol ũtukũ isionĩ syonthe, mũno mũno kĩsionĩ kya Mavoko. Nicholas Mutua, Deputy Sub-County Police Commander, Mwingi Central Sub-County. Generally, Mwingi Central nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mũuo mũseo, nĩkwĩthwa all my officers nĩmethĩĩtwe meyumĩtye kũthũkũma ene nthĩ. Vala vonthe vethwa na ũvungu wa mũuo, nĩtũ make sure nĩnũkwongela usalama na kũ make sure kĩla wĩoo ũivika, nĩnanyaĩĩsya patrol officers meethwa makava area syonthe ila itonya kwĩthwa syĩna ũvungũlu wa mũuo, like Mavoko area, vala kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mũuo, nĩngũkwatĩte kũtũma asikalĩ ma kũtosha. Atandĩthya namo nĩmekĩĩthw'e makũne viasala syoo vate nzika, nũndũ mũuo nũũthi kwĩkĩĩthw'a. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa investors ma Mwingi nĩmetha mena matonya kũendelea na biashara syoo nesa kũte na ũnyivu wa mũuo. Kwoou, generally, mũuo wa Mwingi Central right now nĩ mũseo. Kuma sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, ngũripotĩa Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Tume Mwingi na ĩmwe kwa ĩmwe twĩthi ngalĩko sya Kangundo. Ĩtina wa kĩsio kya Matakutha Matũngũlũ ĩla yĩ Kangundo kauntinĩ ya Masakũ kũkũsĩĩa ũtongoi mũthũku, yu mena wĩkwatyo kana maũndũ nĩmeũvikĩa na kũvĩndũka ĩtina wa ũnyuvani wa atumĩa ma ndũa na ndongoi sya soko kũtwaĩĩsw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũnyuvani ũũ na ũla watongoesw'a nĩ mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩnini kya Kalandini, Bwana Francis Malinda, wĩkwatĩw'a kũete ũthyũ mweũ wa ũtongoi kĩsionĩ kĩĩ na ũsũngĩo kwa mathĩna ala mevũĩlĩte ekali ma kĩsio kĩĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Matũngũlũ na Kangundo. Mbili, tatu, safi. Nĩ kĩkalo kĩla kyatwaiwe nĩ ene nthĩ vamwe na mũnini wa kivũ kĩsionĩ kya Matakutha kĩla kĩ sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ. Ene nthĩ maumĩlĩte kwa wingĩ kũsakũa atongoi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya ũthũkũmi. Na ũmũnthĩ ũũ nĩnoonie ve vata, nũndũ nthĩnĩ wa ĩvinda yakwa ndithũkũma o yĩla nĩtwĩe vaa, ve atumĩa ma isio o ala neethĩie o vo, na nyũmba kũmi, na nũndũ wa restructure the format na units sya nyũmba kũmi na atumĩa ma isio, noona ve o vata at least ananchi moke tĩkũne baraza na mainenga atongoi moo ala tĩtonya ũthũkũmana namo kuma ũmũnthĩ ũũ kũendeea. Na nĩngĩ ti kwasya kana ala manatwĩe vo mainathũkũmaa, nĩmanathũkũmaa, lakini saa ingĩ kũthũkũmana na mwananchi kwĩthaa kwĩ maana. So ũmũnthĩ ũũ nĩmeeka kĩndũ kya vata vaa Matakutha Village. Nĩ ĩtambya ĩla yosiwe ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩ na ũnyivu wa mũuo, ũng'ei o vamwe na ũleelu wa ngwatanĩo kwĩ ene nthĩ. Vaa kĩsionĩ, ndyambĩĩa wĩa vaĩ na thĩna. Naĩ na imwana mbingĩ ila syaĩ idlers, syatindaa o vaa soko, na nĩnoonie nĩkomanĩa nyũmba kũmi na atumĩa ma isio na asyai ma syana ii, na namatavya vata wa syana syoo syĩkalae syĩ occupied vandũ va syĩthe syĩ idle, nũndũ ĩla syĩ idle, nĩw'o syĩũkwatwa nĩ yĩsilya yĩĩ ya kwĩka naĩ, kana kũtũla, kana kũvena mũndũ. Na kuma vu naneena na commander ũla wĩ vaa post, namwĩa tĩtetheanĩsye nĩ kana tũ beef up security, na ĩ committee mbene ya soko yoona yĩ better tũandĩke ma watchman ala maĩle ĩthĩawa maisunga soko, of which yu soko wa Matakutha wĩ na ma watchman elĩ, na of late tĩĩla kwĩw'a ngewa ya ũng'ei vaa. Ũthoosya wa nzovi wĩtw'ĩka nĩ ũndũ ũmwe ũla wothothee ũnyivu wa mũuo, na mwene ilavu no maendee na ũkaya nĩ kana mongelangwe masaa ma kũthũkũma. Masaa ma kũvunga mo itĩthĩaa tiivinyĩĩwa nũndũ tĩthũkũmĩtwe, tĩnengetwe masaa 2 na masaa 2. Yu nyie takwa mbaa yakwa ti restaurant, nĩ mbaa kawaita, lakini masaa ma ũvunga na masaa maitũ ma wĩa nĩ manini vyũ. Na mũkalili ona enyu ta mwĩ andũ taitũ, tĩthũkũma njua kalĩ na tĩthũkũmĩwa mathĩna kana syana ila twĩ nasyo kana tĩtethye. Na tĩitonya kwĩthĩa tĩtonya kũikũtha, nũndũ vala mũndũ umasya kĩndũ novo ũtonya ĩtethya avo. Kwoou takethĩwa vatonyeka, ithyĩ nyie takwa no ngũlye tũkongelangwa masaa. Amwe ma ala masakũawa mayasya kana ngusanĩsyo sya ũtongoi no maũndũ amwe ala maĩthĩa maitũnga maendeeo na ĩtina. Na nĩkwatya nĩnatũaa nĩ chairman wa ilavu kwa matukũ maingĩ, na nũndũ ene nthĩ nĩmoonie nĩndonya kũmakwatĩĩa soko. Nĩnasakũwa ĩngĩ kĩ chairman wa soko, nauma chairman wa ilavu. Lakini nũndũ wa maũndũ wa siasa sya andũ vaa kũneenwa kĩmeũneena, no siasa nũndũ aingĩ nĩmaumiwe ivĩlanĩ syoo. Ũsakũani ũũ nĩwakathwa kwĩthĩwa wĩ wa mũuo kĩvathũkanu na maũsakũani ala angĩ matwaĩaw'a kĩsionĩ kĩĩ. Ũsakũani wa ũmũnthĩ ũũ wĩ na mũuo, na ndyaaona ũmbano ũngĩ too, nũndũ kĩla mũndũ nũosie ĩvinda yake, na oosa mũthenya wake, na taamũa atĩĩ vaa mbaka mo mbene manenge atongoi, nũndũ nĩnamarequestĩte manenge atongoi ala ngũthũkũmaa mo na nzĩa ĩla yaĩle. Kwoou vayĩ fujo, vayĩ thĩna, even though saa ingĩ mũndũ no ũlalakala, maybe nũtonya umw'a o kĩvĩlanĩ o kĩla ũnatwĩe ũkwatĩĩe, na ũitiwa ũilalakwa, na ũikwatya o siasa, kana ũikwatya o kũkima ovisi, lakini by the end of the day, ovisi ũte mũkime naw'o ndũthũkũma. Kuma kĩsionĩ kya Matakutha, sub-kaũntinĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na tũtambĩte kwona livoti ya mũthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kana kwatĩanĩa na livoti ĩsu yake Mboni Mũtĩsya, ve ũtũmani walika na waĩtye, Nzomo tũũkwetye nesa kuma Matakutha, na wĩtavya Mboni Mũtĩsya nũkũnĩte wĩa mũseo. Ũsu nĩ Kaindi. Na ĩndĩ Mboni Mũtĩsya wĩwa wendee na ũkũna wĩa mũseo ngalĩko isu sya Kangundo kwatĩĩa vau. Twone livoti ya mũthya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya KCPE mwaka mũthelu nĩmakwetelanga kwa kavinda kũmanya masukulu ma sekondalĩ ala meũthi. Ũũ nĩ ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Professor George Magoha kwĩ ũmũnthĩ kũtangaasa kũkũĩwa kwa wosani wa amanyĩw'a ala meũlika sekondalĩ kuma matukũ 28 mwei ũũ wa katano mũvaka mweinĩ ũsu twathi wa thanthatũ matukũ 15. Don't know. How do they know? Form 1 selection is going to commence soon, and we shall announce to the public by about the 15th of June. And I want to further explain that there is no cause for alarm because we shall place every child 100% transition. Every child will go to the high school. I also want to politely ask the people who are barraging me with requests that I get my orders from one person, and that person is His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, and I think I work with him well enough. Right now, my orders are that I make sure that those children who are very poor but are very intelligent, their chances at the Kenya high schools of this world, the alliances of this world is guaranteed. And so I will be taking part in the selection myself. We have to stop this thinking that we just crop the second best and leave the creme de la creme because there is nobody to speak for them. Na ĩndĩ Professor Magoha, livoti ĩsu yake nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩona nĩ saa 4 na ndatĩka 19. Eka nzome maũtũmani atatũ ana nĩ kenda tũminũkĩlĩlye. Mũtongoi TV tũmũkwatĩtye nesa kwa nzĩa ya vata mũno vaa kĩĩma kĩmwe, na ĩndĩ ũnũ elilikany'a andũ ma Kĩtung'ũ na Kyamũlũũ ũnĩ me vau ĩũlũ nĩ ĩũlũ wa kĩĩ kĩendee nzanzo ya polio nĩ Bwana Julius Nzuki. Pamoja Kawa Sukari nĩ mũtongoi Pato wa Mwani, mĩtambo yĩ sawa, matavye BBI nĩyakwie na yathikwa na ĩyĩsa ũthayũũka ata na dawa. Ũsu eneenea ĩũlũ wa livoti ya BBI. Nake ũngĩ asya aendee na kwelũela me ngalĩko sya Mũselele Market, Lwayata, Kitui County. Asya atũngĩa President Uhuru Kenyatta mũvea kwondũ wa kũvingũa KMC ngalĩko sya Athi River. Na ĩndĩ wa mũthya nake aĩtye ta ũũ, BBI maana mayo nĩ beba baba Ikulu, ndĩ na ũtethyo kwa andũ ma Kenya. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ndiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwelũela vilingi wa maũvoo kũnyuva kĩsese kya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩthĩwe kĩ kĩsese kyaku kya kũnengelelya maũvoo ma ũtanu o vamwe na kũvikĩa na kũsomethya. Ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya. Nĩtũngĩa mũvea ala maĩlya vilingi wa maũvoo ũmũnthĩ. Twambĩĩe na malivota maitũ kuma kona kĩvathũkanganyo, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya studio twatetheanĩsya nake Joshua Philip nthĩnĩ wa camera director Mister Charles, na ĩndĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ metetheanĩsya nake Alfred Mwalũko nake Elizabeth Kanyiva, na atetheeswa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩĩthĩana mũthenyanĩ wa Wakatatũ kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkethĩwa nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, ũla nĩ Engineer Francis Maliti. Kwa oyu, tiwa nesa.